Hey, kunba phone lobole mon ase, ahibi, visit kuribi, installment te phone pabo, installment te. Bhabna kori huni ase na, installment te phone pabole ase. To ready hoi jabi installment te phone lobo karone. iPhone lobole mon ase, ki Vivo la, Realme, ki lage, sob pabo. Skip nokori na sai thakibi. Hello Dimapur, kenika ase? I hope apni khan sob bhal ase, aro moi bi bishi happy ase. Apni khan morom khan, apni iman morom dise, apni khan toh morom dia toh moi bishi khushi pai. Aro etu para enika hodai moi ke ene morom dibi. Aro kunba notun ase koile like and subscribe kori dibi moi la channel te, aro share bi kori dibi. Aro poila para sai ase koile toh full watch kori dibi, etu kobo. Aro aji topic te toh bishi good news ase. Sob manu khan koi thake, installment te phone lage, installment te phone lage. To installment te phone kote pai? Kunba jani thakibo, najane. To najane koile etu video sai thakibi, aro moi last tak dikhai dim. Apni starting ki lagibo koile to apni installment te phone lagibo koile, number 1 PAN card, number 2 phone number link hobo lage, ha, Aadhaar logote Aadhaar card bi lagibo, bank passbook, etu tinta saman apni lage, thik ase? Aadhaar card, bank passbook aro PAN card, etu tinta compulsory apni khan lobo koile to. To aro mobile number link hobo lagibo etu te. Aro apni shop te ja time te, etu shop ase, sabi, etu shop ase, shop te ja time te to apni khan to hodai apni laga phone number link thaka to etu loi kena jabo lagibo. Kile OTP to CIBIL score check kuribo, CIBIL score check kora time te to OTP ahibo, etu check kora piche te apni khan phone lobo paribo. Kile koile kun laga bank account nai, tahan to lobo na paribo. Etu koi dia ase. To kote kuntu kuntu shop te pabo, ami apni ke dikhabo. Eneka etu shop sai ase, etu te bi pai na. Aru eneka shop ase, moi dikhai dibo apni ke. Eneka shop te bi pai ase, thik ase. To etu koi jao to Dimapur te Hong Kong Market, Hong Kong Market te bi ase. Apni tahan la number moi niche te di dibo, niche te di dibo, link te di dibo. Etu link click kori na apni tahan logote contact kuribo paribo. Etu shop laga number bi moi di dibo, etia sai ase apni, etu laga number bi ami dibo apni ke. To etu janai dia ase, sabi first to sob manu moi ke phone kori na hudi sati khan te duita ase, Mamta Electronic aro Supernova, duita shop te ase. Etu shop to kote ase koile ami apni ke dikhai dibo kote pai, aro etu laga phone number, contact number, link niche te di dibo. Ha, link to click kori na apni etu shop te visit kuribo pare, aro visit kori na apni laga mon khushi laga iPhone tak bi pai tate. iPhone kunba lobole mon jai ase, iPhone bi pabo mon jai, aro Vivo laga, Oppo, Realme na, etu khan bi lobo mon jai to etu bi pai jabo. To khushi, nijor khushi pa laga phone to pai jabo tate installment te. Hoile bi CIBIL score bhal hobo lage. CIBIL score bhal nohoile to apni pabole tan ase. Etu apni khan ke janai dia ase. Aro first to second part te aro moi koi thakise, aro ekta dukan ase koa to, etu sabi, etu dukan bi ase. Etu dukan te bi installment te pai. Hong Kong Market te bi pabo apni. Hong Kong Market te kote pabo? Thik Masjid Road ase, Masjid Road gusi kena apni khan najane koile moi ke bi contact kuribo pare. Moi la contact number moi niche te di dibo. To etu WhatsApp number thakibo. Etu te apni WhatsApp te contact korile ami koi dibo apni kote pai. Thik ase? Apni khan etu dukan Hong Kong Market te bi pai jabo. Plus etu dukan te bi pabo. Ha, Church Road te ase etu. Thik Police Point Junction te Mamta Electronic ase etu. Mamta Electronic, iman dangor naam likhi na, Mamta Electronic, tate jaise koile apni khan installment te phone lobo paribo. Vivo, Oppo, Realme, iPhone. Sob manu ekta hope thake, moi ekta iPhone kinibo dangor. To iPhone lobo koile to tate ahi kena lobi. Ha, iQOO la phone lobo koile ete ahibi. Ahi kena lobi apni la khushi pa la phone na. Sob manu ajikali life te to important ase phone to. Phone to lage lage. Dukhiya manu khan kotu para kinibo phone, iman dam para 30,000, 20,000 para phone. Ek bar te kinibo na pare kun bi, apni khan bi jane. To ek bar te kinibo na pare, installment te hisab te zero down payment te bi phone pabo koa apni khan to. Bajaj para bi apni, Bajaj para bi pabo, Bajaj Finserv ase, Samsung bi ase yate, ha, plus apni la etu Pine Lab, Pine Lab company ekta brand ase, etu bi ekta ase, tate para bi pai jabo. Pine Lab para lobo koile tinta service apni available ase Dimapur te. Sob manu najane, dukhiya manu khan lobo karne etu phone lobo koile toh ahi kena visit kuribi. Etu duita dukan yate ase, ekta toh Dimapur te ase, etu Hong Kong market, tinta. To apni khan lobo koile ahi jabi, ahi kena apni laga nijor mon khushi pa laga phone use kuribi. To ami bhabna kore, moikhan chola ase phone, dam laga phone chola ase, moi la sathi bhai khan bi cholabo lage na. Aru ekta koi dibole mon ja toh, apni khan online price check kuribi, online price check kurina visit kuribi. Tahan manu khan online pra saman loi na, online pra bi sosta pai jai de. Online pra bi sosta pai dukan te. Online laga check kiba te najabi apni khan. Online, online, online kurina apni manu khan la brain toh wash hoi jaise. Apni bhal pra explain kurisile, kotha kurisile, apni online pra bi 500, 300 discount pabo. Apni biswas thakise koile apni ekbar try kuribi. Morom di kena kotha kurina, dukandar logote kotha kurina sai sabi. Apni khan nidise koile moi ke comment kurina kobi. Kun kun dukandar hoile morom kurina apni ki kobo, tai manibo lagibo. Tai manibo lagibo, tai moi logote sabi, moi logote poisa nai. Ene, apni thaka manu ase koile toh, "Online te iman ase," koi kena di dibo toh. Na kene? Pal olai kena dibo. To, etu karne toh apni bi kobo, thaka manu tai bi kobo online price te dibi koi kena. Tai nokobo etu online price extra nokobo tai. Ita bi. Sob jane aji online te. Aru apni tai ke olop morom di kena kotha koise, 200, 300 bi extra kom dibo. 200, 300 kun de extra? Apni etu para rasta para jabo, gari bhara bi 200 lagi jai ase na. To etu kobole mon jai ase. Aru apni khan video tu kenika lagise comment kurina moi ke kobi. Aru moi le notun sa ase koile like and subscribe kuri dibi. Aru poila para sa ase koile share kuri dibi de morom para. Etu janai dibole mon ase. Thank you for watching my